Muhammod Yunusor foto dekó, íbaye United Nations or mazé ki hoiyé. Mui yián hoitó saim tuáñrare, asóli hóbor, asóli zoban, fefar wagera no sai, lekké din fori buzái no di. Hone hoddúrot mazé ki hoiyé de yíanoré sékcaiye hóboror tuwannán bicí bála óibo. Uite ekkán sil lekké zaifa telot far. Aññí ekkána gorí fori tori zani, héen hoiyadde zinis yíanoré aññí koumoré buzái don. Híin koumolla tuáñr ekkán solution no. Hoiyé de íba honnúa. Manúic íte zobanottú ki hoiyé, hóbor híinolla kucíc goró. Te zobanottú hoiyé de yíanor uore añárattú ki mosolla óibo ar ki mosolla ói aibó. Añárálla hoddúr bála adde, negoti adde, fozoti. Tóile hóbor híin hoiyé de, United Nations or mazé hon tarikot hoiyé, hotókkunot hoiyé, cóñg asé né, tarik asé né naki nái, yían saá forer. Tóile hér hoiyé de, Rakkainolla ki hoiyé, Rohingyalla ki hoiyé. Rohingyalla hoddúr faida óibo, Rakkainolla hoddúr faida óibo. Edde United Nations or mazé hotá hoiyé buli hoi añára zaf diyadde sibi no dóri. Mure zai fozoti adde negoti zodi buzí de óile zaf di sibi no dóri. Añárálla hoddúr faida, ar Mogolla hoddúr faida. Ar hotáre hoódde inore Mogolla hoddúr gorí hoór, añárálla hoddúr gorí hoór. Duniyanor uore báfi, añárattú hóbor honán sékcai híyanor uore zai. Fefar hodún leké Monir Samudin, híinore aiyadde sera kualai, híinore ekka hanot loi loi duñri, kilip loi loi duñri. Onora buzó né, zano né? Onora hoi faro né? Hé? Hoi faro né, zano né, buzó né? Ehónor thaim, mui onoráre hoitó samodde. Ehónor thaim buzó né? Ki hálot solodde? Hé? Mogor midiyattú ki hoór? Tarár zobane ki hoór? Tuáñra lot faiyó né hóbor ín, tuáñra buzón né, tuáñra zanon né? Mogor midiyattú ki hoór tarár zobane? Refugee camp or mazé goijjé de gelde haliya klas, cónibaror din. Híbar babote Mogor torfóttu ki hoór, Mogor gonza ókkolore ki hoór? Híin tuáñra lot faiyó né? Bidiyo beggín asé, tottaza, tarik só. Fefar ín añára no fori, no sai. Fefar ín añára no fori, no sai. Hétolla hóbor saité mone hoilé, buzó de hoilé, zano de hoilé, tottaza hóbor olla duñro. Honnán? Uite hóbor hoiyé, United Nations ot hoiyé, Americanot hoiyé, Bangladeshot hoiyé, folane hoiyé, tui ítar zobane ki hoór? Ítar gujjattú ki hoór? Tui yían fúno. Fefaror gín no fúnaiyó, no duñraiyó. Fefaror gín fori no zane, koume buzi no zane, ar zone aññí buzái de ói tákile yíanor uore, íba fefar fori buzái de óiya falla. Foto tuli buzái de óiya falla. Tóile buzó de ki, foto tuli buzái de óiya hoiyé de, yían foto tulodde íbaye ki hoiyé de. Hóbor híinolla duñro gujjat. Yían de tuli diyum ekkána gorí. Añárar Muhammod Yunus sábe ki hoór de fúno. Toi hóbor furana naki noya, yíanore starting gorí bade riya. Tarik sára ín. Honó ekkán tarik nai hóbor ínor. Hotókkunot hoiyé, hon thaimot hoiyé, honó fatta sára. Ki yar hóbor, ki furan hóbor. Ki híinore aní adde, ere fefaror mazé leikké buli hoi koumore añára confuse gorír naki no gorír? Kiyólla watch time news leikké en goró, kiyólla yíanore báfa forer. Edde hoté Muhammod Yunus sábe yían zai United Nations or mazé hotá hoiyé goi de yíanor proman ki? Arekkán refugee camp or mazé protest goijjé, ar edde hoté watch time or news or mazé kiyólla endilla gorí lekér. Muhammod Yunus sábor foto tuli aní. Ín buzá forer bicí bicí. Kél honnúa hondilla gorí kél. Íba kél sóiyi né naki nokoli? Agor furan kél naki noya kél? Agor furan kélore tuli aní, muúntu fefaror mazé lekí aní, refugee camp or mazé protest gora fai, ham yiánore. Deputy United Nations or mazé Yunuse, Muhammad Yunuse tokrir goijjé buli hoi, jinis yiánore paper or mazé lekér buli hoi, Mogor torofottú, folanar torofottú, añí buzái don. Ín koumolla faida né naki luksan, naki confuse? Hone ki hoi faribá né, hono Bangla news ottú, hono BBC news ottú, hono ekkán news ottú, Muhammad Yunus sábe tarik cóo loi adi United Nations or mazé tokrir goijjé de Rohingyalla? Yián noiya ói né naki no? Mui tuáñrattú fusárlam ore kok. Noiya ódde óile Western news or mazé lekér, falana lekér, dosana lekér, jinis yián niyo likí lailo. September or 30 tarik, 31 tarik meeting asé, tokrir gora óite de hiyana. Hiyana tokrir goribo de. Meeting or mazé. Naki ya United Nations or mazé endilla zaiya de tokrir gori félaiye de, híyanor tarik cóo onora añárar modde tuli ano. Tóile tuli ani faredde óile buzi faijjón de ki Muhammad Yunus sábe tokrir goijjé de yián. Híya bade zodi no ódde óile, furan hóbor tuli ani ere Washington mazé, Western news or mazé kiyólla lekér, refugee camp or mazé kiyólla endilla sonibare protest zase uggúa gorí deháilo, ói za ki? Muhammad Yunus sábor foto cóo ba video cóo uri aiccé, United Nations or mazé tokrir goijjé buli hoi. Western mazé zase news ottú kiyólla endilla paper or mazé lekér, tóile tokrir goijjé de héen uwa no forera. Tóile tokrir goijjé de óile, paper ot leká loi, foto tula loi, yá bade refugee camp or mazé protest gora loi, tóile jinis yiánore milai saá foré ehón añárattú, hóbor ín furan né naki nokoli? Hóbor ín furan né naki nokoli? Onora Bangla news ottú, BBC news ottú, onora tuli ano. Zodi ói de ói tákile. Kiyólla? Kel saá forer ibáre. Refugee camp or protest, Muhammad Yunus sábe tokrir goijjé de noiya né furan, ar Western news or mazé zate paper lekér hoó de jinis ín. Ar hone mikati luwat fana zar. Tóile tinuwa milai, news cóo, protest cóo, Bangladecor camp ot, Muhammad Yunus sábor video cóo, tinuwa kiyólla ekku mati ailo? Ekku mati kiyólla ailo? Ín saá no foré rokóm. Tóile buzái dódde manúic íba honnúa? Buzái dódde manúic íba honnúa kok? Muhammad Yunus sábor foto cóo tuli ere falanaye leikké, dosanaye leikké buli hoi. Muhammad Yunus sábor gaar uottí Bormís liyade lekíyade tuli aner. Ói za ki? Ói za ki? Mottú ekká ham, ham goró, mor ekká dua diyó, yam dikí bari tuáñra ínolla. Ín hone leikké de? Beggín uldaim mui. Mor ekkána gorí hoi aiyó sai. Mor ekkána gorí hoi aiyó. Muhammad Yunus sábor komonor mazé zaiyadde lamattí gaar uottí Bormísor mazé hone leikké de? Western news e leikké de né? Naki gurusuda ókkole leikké de, Rohingya gurusuda ókkol asé de, híine leikké de? Mui fusárlam de tuáñrare. Hé? Western news óite, ze hono news óite, endilla gorí Muhammad Yunus sábor gaar uore lekíbo né? Honodin lekíbo né? Honodin óit fare né? Hé? Tarik cóo noiya buwái di paper yián Bormís leká buli hoi, paper yián buwái diyade tarik cóo noiya lekí di. Íbar gaar uottí lamattí kuar paper lamba gorí lekón. Ín tuáñrare hone hoiyé? Ín tuáñrare hone hoiyé? Hé? Onora ín kiyólla tuli ani faittá? Híbaye United Nations or mazé tokrir goijjé de óile. Tuáñra Bangla news ano na? Bangla news ottú de zor fare anibo, yián dec no né? Tuáñra ín lekíla duittá? Yián dec no né, yián Bangladec no né? Hé? Ín loi dura no forélle? Óto mui tuli ainnóm. Mui tuli ainnóm de íbar mazé Muhammad Yunus sábe tokrir gorédde, Rohingyar babote hotá hoiyé de. Tóile news íbar mazé date kiyá nai? News íbar mazé date kiyá nai? Mui Rohingyattú atti fusárlam ar. United Nations or mazé tokrir goijjé de jinis íbar mazé date tákon sa, date don sa. Date sára United Nations or mazé hotá hoi no fare. Kéyal goijjó. Tóile híba tokril goródde ottór mazé tali marer. Manúic ín hoó. Manúic ínor abas hoó. Manúic ínor céhara hoó. Iín ottín Islam mazé bana híbare dahái ar dahá tali maron, híbaye hotá fúne, híbar hotá fúne ar tali maron, yián noó to. Iín ottín Islam mazé híndilla kemera nái to. Iín ottín Islam mazé Muhammod Yunus sábe tokril goródde manúic ín ar tali maredde manúic ín hondin, hodún manúic asé, sit hoban asé, ín beggín dahá. Mui aziya tuáñrare yián ummot gorór modde ki hóboror news ibá tuli aiccé, Bangladecor modde protest goijjé, asé Moloi Sodullah tará. Western newsor modde ibar gaar uore, fotor uore, Bormí sile kale leké diba honnúa. Híbar gaar uore Bormí sile kale tarik noya buwai di, Bormí sile modde leké diba honnúa. Muhammod Yunus sábe Bormí fori zane de né? Ki Moge leké de né? Ki Western news ot leké de né? Aiyó mor muúntu hoi aiyó sai. Mor muúntu hoi aiyó. Há? Ín goródde ki? Hóbordar. Hóbordar, Ruáingare 22 kol doódde, 23 kolor mazé golai bola soódde yián, mui tuáñrare clear gorómor. Tuáñrare clear gorómor. Bulabukki Ruáingare 23 kol dibálla hamín nogoijjó. Tutulo nogoijjó hamín. Buijjó né? Hamín goródde óile sobor goró, mui ekká hamot dua dit. Mui ekká hamot dua dit. Tinnán felain. Edda hottí tuáñra Western news or mazé leikké buli hoi, koumore buzái dor. Bormís foriya ókkole. Aga gujja sára. Há? Ói né? Western news íba hotóile Mogor news ón guano gor. Mondutti. Íba tuáñrar babot dina news óiye diri. Muhammod Yunus sábe tokril goijjé de, inor babote leké reng goddiri. Tóile íbar gaar uore kiyólla leká forer? Tóile híbar video kiyólla bair no ór? Híbar de clear de tokril goijjé de video kiyólla bair no? Gura Bangladecite kiyólla bair no? Há? Ze honó news otte bair óibo. Há? Aziya video, Muhammod Yunus sábor video ibá furan video. Ibá niyolon, ibáre tokril goijjé buli hoi duñron. Híbar gaar uottí Bormís lekálo lekón, Bangladecor mazé zase eklas goijjé buli hoi Ruáingalla protest gorí adde zase boyan niyalai dahón, Western news or mazé lekí dahón, híbar fotor gaar uottí. Iín loi duñri koumore añí buzái don. Tuáñrar gujja horé. Tuáñrar gujja horé. Sobor goró. Mui beggín niyalai anim, tuáñra sai táko na. Kana gorí sobor goró, mui beggín niyalai anim. Loiya mui ibá mazé tuáñrare mui. Sodar. Tokril goijjé de ammáde Muhammod Yunus sábor hotá loi, Muhammod Yunus sábe Mogorre dora de yián zase sabut óiye, Mogorre dorai hotá hoiye, asóle hotá óilde. Mogorre dorai hotá hoiye, lekin Mogorre dorai hotá hoilé yó, uána aiyé de ki, añárattú ki gorón saá de hotá yián. Hotá bicí asé ni, hoito mone no hoódde social mediat. Añárattú ki gorón saá. Te íbar hotá di lot fazate Inuatin Islam hone kessú gorí no faribó. Inuatin Islam kessú gorí no faribó de yián híba uggúa iya Prime Minister boinne de hísabe. Te Ruáingga koumore beca beci sibot mazé raikkíl. Ruáingga koumore sibot raikké, Mogore kúla di raikkíl tará. Kúla di raki baade ehónor thaimor mazé zase Muhammod Yunus sábor zobanottú aiyé de ki Ruáinggare íba ítarattú bola zuri fargari dibálla híndilla suc nai, giya nai, bola zuri de fargari no dibó. Ruáinggare raki faille tarálla laf beci, tarálla faida beci. Tokril híndilla ya. Buijjó né? Tokril híndilla. Duniyare ares gorer. Te Mogoror nam dóri tura mura cap tap dibálla híyan tará híndilla híndilla hoór. Lekin ítara Mogore dora. Affiyassa hotá óilde yián. Óto ene tóile añáráre yó sip di raki, añáráre mair hábaiye tará. Buijjó né? Tóile añárattú thaim yiánor mazé, endilla kúañrir mazé, endilla duniyar mazé, ehónor thaimor mazé añárattú ki gorí faron saá. Añárattú keéngorí faron saá hoóde ziníc yían endilla kúañri nofaiyúm. Ótto ene. Toi ki hoitám bái, hotá hoibálla nái hér ar. Komzur añárar kom. Zúta añárar kom, beiman añárar kom. Añárar fiyalor zoriya, añárar hásilotor zoriya, añárar recú uri nuaiyé, añára hók nofaidde. Hók hotá hoitó sailé. Muhammod Yunus sábe United Nations or modde tokil gorí diba Rohingya recúre de tuli dóille mone. Rohingyar demand no, recúre tuli dórodde bana. Demand nái. Duniyare arz gorodde bana. Híba uggúa Prime Minister hailla binna fori gilé fare, hailla binna zitilé fare, búro saiyér. Híte hodún zase, híndilla sai tokril goijjé de inor mazé. Híte Rohingya koumore ki gorí félaiye hoóde ziníc yíanore onorattú babi faron sa, mumikka zai, zai sa, mane mui murkai hoilé tuáñrar dil beta roibo ehón. Buzón, mui murkai hoilé tuáñrar dil beta roibo ehón. Te hoito no samonni, Rohingyare zase, Allahu Akbar, ki hoito mui hériya. Endilla ham no goré faron, no goron sa. Fottí bosór bosór goródde tokril endilla goródde diri. Rohingyare fagara di faron sa, million Rohingya añí zaga di, añí raikkí, duniyaye goríbo buli hoi hoi, gorí no der. E surotor mabala, Arkan State mazé Rakhine. Sukkalor zase mane dec banaibo hoile engori Rohingyare lakkain gorí faron sa, falana dosana in. In hodún tokril niki? In asóli demand Rohingyattú di fara hoito, demand Rohingyattú ura hoito, kessú no óibo haram in. Abba haram kessú no óibo in. E furai giyé asé tammorar United Nations lal Rohingya zikir yíana. In furai giyé ya kessú ke hótoma. Saiyó na tuáñra. Híte rati Rohingyare rakí faile taralla laf. Tokril óilo híndilla ya, hók hotá hoitó sailé. Tokril híndilla de. Toi Rohingyattú ki ói faron sa, Rohingyattú ki boni faron sa.